Bonjour. Aujourd'hui, nous partons à la découverte du Pouilly fumé dans la vallée de la Loire, un vin blanc sec d'appellation d'origine contrôlée issu du cépage Sauvignon Blanc. Il est cultivé tout autour de Pouilly-sur-Loire dans le département de la Nièvre. Le Pouilly fumé tient son nom à la fois du grain du raisin du Sauvignon qui, à maturité, se couvre d'une couche grise couleur fumée et de ses arômes. En effet, ce vin est célèbre pour sa saveur dite de pierre à fusil, comme lorsqu'on frotte deux silex l'un contre l'autre. Sa robe est limpide, couleur or pâle avec des reflets brillants. C'est un vin très aromatique, allant du végétal au minéral, avec des notes d'agrumes comme le citron, le pamplemousse, de fruits gourmands comme la pêche, le litchi ou le fruit de la passion, mais aussi de fleurs blanches et de noisettes. On peut le boire jeune, et on l'apprécie pour sa fraîcheur et sa vivacité. Mais en fonction des cuvées et des millésimes, il a aussi un bon potentiel de garde allant de 5 à 10 ans. Il se sert entre 10 et 12 degrés pour le laisser se développer et exprimer au mieux ses notes subtiles et sa longueur en bouche. Côté mariage, sachez que le Pouilly fumé accompagne à merveille les crottins de chèvre de la région, les coquilles Saint-Jacques au beurre blanc, le poulet à la crème et aux morilles ou les asperges aux solandaises. Bonne dégustation, mais avec modération car vous savez, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. À bientôt!